Jangan kacang lur, kacang tua lur, sih kacang larang lur, nanggurku sekilo 10.000. Itu kunang pasar wingi. Kacang tua ya madan suwe ya lur, main amo. Main amo lur, mulai sarapan kok. Siapa sih seneng ikan kacang lur? Jangan kacang panjang. Mandan kon amoh ya lur, kacang tua es masak. Enak aromanya lur, aduh bikin kencot.